Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó onorá? Alhamdulillah, Allaye yó añáre bála raikké. Báiyain ókkol, eré onorá zennó dekór, ennor nam óilde Muhammod Ali. Ibá uggúa bicí mochúr boxing player. Ibá honó cuñça no háito, mogor toó foijjonto eggúa zefor mazé hámicá uggúa búra solói táito. Akír e hotá yián ze sulor mazé jonolís ókkol, midiya ókkole zanit faijjé, é sulor mazé eddin midiya ókkol aiyóre eggúattu fusár loddé ki, "Ó Muhammod Ali bái, tuñí te cígeet no hoó, tuáñr zefor mazé nitti nitti búra solói uggúa kiyólla rakó de?" É sulor mazé Muhammod Aliye ki cúndoijja zuab diyé onorá soóiya. É sulor mazé Muhammod Aliye hoitó saádde ki, aññí búra solói ibá rakí de kiyólla hoilé, aññí zodi honókkan ham gorídde óile, ham yían zodi añáttu gunár hamor díkka lagedde óile, é búra solói ibá kúliyoré aññí, búra solói dóraiyóre aññí nizor gaar mazé bazáiyoré sai. Añár gaye bordac gorí fare né yían sai diya. Kiyá, akérotor mazé de éilla uin óttor gúnna boddo óibo en hoór, duniyair tulonai. Tóile aññí yián bordac gorí faridde óile, tóile é óttor gúnna gínan aññí bordac gorí fariyúm de. Tóile ze sulor mazé aññí ek gúnna uin nizor gaar mazé bazáiyoré furi bordac gorí no fari, é sulor mazé aññí dilor mazé kolpana aní di ki, tóile aññí akérotor ze hodún uin asé, yáni jahannamor uin, íino bordac gorí no fariyúm. Tói yían báfiyoré aññí ar gunár rastar mazé mubtala noói. Báiyain, hattú ki ki gun asé yían kintu Alla zane, ek íba zane. Soóiya, uggúa sóilor zoriya eggúaye nizoré nize bála rastar mazé keéne soilto. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.